Antan ki enn fotograf ek videas profesionel, enn drone li permet mwa gagn lot regar lor lemond. Parski souvan nou trouv nou limite dan bann zafer ki nou anvi fer, e teknikman, li vinn konplike si nou bizin pran enn priz dan o. E ek enn drone, li vinn boukou pli fasil. Donk, sa fer deza anviron 3, 4 an ki mo enn drone user, kouma nou apel sa. E vwala, donk mo'nn resi epanwir mwa, gras a linternet zordi, pou aprann servi enn drone, li pa konplike, me evantielman, litilizasion enn drone, li rekier kanmem enn minimum de teknik ki bien inportan ek enn savoir-fer osi. Se ki, deza, dan pwennvi so kou. Lontan, kan nou ti bizin fer enn priz, seki nou apel enn priz aerienn, nou ti bizin swa rant dan enn elikopter ou dan enn idravion ou pe inport ki aparey volan ki kapav ena, pou nou kapav fer priz la. Donk, sa bann kou par er, li enorm, li exorbitan. Donk, le drone, li vinn kelkepar sanz sa prinsip la. Bon, biensir, le drone, ena pou plizier tip de bidze e ki adapte an fonksion de litilizasion. Donk, sa, li tre inportan. Evantielman, apar bann lavantaz ki kapav ena servi enn drone, setadir par rapor a larapidite, deza ki nou kapav avoy laparey la dan ler e fer nou priz, ki ti pou pran nou 10 fwa plis letan si nou bizin fer enn setup lor enn elikopter ek enn gro kamera, ek bann norm sekirite ki bizin pran an konsiderasion, li ti pou pran nou boukou plis letan pou fer li e boukou plis kas osi. Bann inkonvenian ki nou kapav rankontre ek drone, se ki si nou pa manipil li kouma bizin, nou kapav retrouv nou dan bann sitiasion kot nou perdi nou drone. Dayer, mwa, inn deza ariv mwa sa, donk kan mo ti fek gagn mo drone, enn fos manipilasion, drone la inn tas dan enn pie, e lekipman la inn andomaze pandan 2 mwa, mo'nn retrouv mwa san drone, e, we, parski sa lepok la, drone ti fek sorti, e ki fer ki lantrepriz ki fer sa, donk prinsipalman DJI, pa ti kapav reponn a lapel bann pies ki ti mankan. Donk, pa ti ena bann pies an stok pou kapav ranplas sa, ti atann 2 mwa, 3 mwa pou kapav ranplas zisteman sa bann pies ki inn andomaze la. Defwa, nou telman prese e ki nou dan enn rush, nou dir, "Ok, nou dekole, nou bizin fer sa priz la, nou fer sa vit vit." E kouma mwa, mo prinsipalman dan le domenn di maryaz, souvan nou retrouv nou dan enn kontrint letan, enn kontrint, ena boukou kontrint anfet. E ki fer ki nou arive pa resi konsider bann paramet de sekirite ki bien inportan, bon, ki ek letan ki nou'nn arive devlope, erezman. E sa bann paramet sekirite la, li nou sekirite e li sekirite di piblik ki ena otour. Evidaman, ena enn lezislasion ki'nn vote depi, si mo pa tronpe, li an viger depi le 1er zilye 2016. Me, malerezman, sa bann lezislasion la, li la, wi, me zordi zour, mo pa kone ki antite ki reprezant sa. Setadir ki pou kapav pilot enn drone, servi enn drone dan lespas aerien, ke dan ninport ki pei, ena, lalwa fer provizion enn permi. Me enn permi ki nou pa kone ki laport bizin tape pou kapav servi sa, e permi la ki li regile. Donk, nou pran lexanp lor Zetazini, donk lor Lamerik. Seki inn arive, zot inn trouve ki a enn moman done, fenomenn drone pe pran enn gro lanpler. Olie zot met enn politik represif, represif, setadir ki interdir lizaz di drone, zot inn trouv enn fason ki, parski se kanmem enn biznes apar antier, zot inn trouv enn fason ki zot kapav kolabor avek bann itilizater de drone, pou ki zot met enn sistem tre, tre stratezik an plas e ki permet osi kontrol ek regil litilizasion di drone san pou otan ki nou rant dan enn politik represif. Li kapav enn danze, parski sifi ki ou pe debout dan enn plas, ou pe servi drone la, enn zanfan nek vini, nek ras telekomann dan ou lame, oubien pous enn manet ki drone la kapav kraz kont enn batiman, ou rant dan enn pie, oubien mem bles enn dimoun, ki inportan. Donk, sa laspe la, li tre inportan parski nou bizin osi konsider sekirite, tre, tre inportan avan tou, sekirite bann dimoun ki sir plas kot nou pe servi sa drone la. Donk, ki lespas zot ena pou dekole e ki lespas zot ena pou aterir, parski letan isi, souvan li sanzan, nou kapav vinn dekole, letan bon, enn sekou letan nek sanze, enn lapli koumans tonbe. Donk, eski si bizin fer enn aterisaz, ki nou apel enn aterisaz dirzans, eski ena lespas, ena resours neseser pou zot kapav oper libreman? Sirtou an se ki sazi pou respekte lespas aerien. Donk, deza, seki nou kapav remarke, se ki bann drone ki pe vini aster la, deza dan so lozisiel, dan so aplikasion, li donn nou enn limit de kan ou dan lespas aerien. Setadir kan ou dan lespas aerien, souvan ou pa pou kapav mem dekol drone la. Donk sa se bann limitasion ki le fabrikan mem fini mete dan le lozisiel ki kontrol le drone. Donk sa, parmi bann zafer ki kapav met an plas pou amelior le konfor de litilizasion di drone, se evantielman bann latelie ki bann inportater ek revander de drone mem kapav met an plas pou deza ankouraz bann itilizater pou vinn aprann e pou inform zot plis lor vremem kouma kapav servi enn drone, ki so bann risk e ki bann lavantaz ki zot kapav ena, e petet sa pou permet zot osi vann mie zot prodwi a bann itilizater ki pou boukou pli responsab. Donk, an sa Zourne Internasional di Drone, mo swet a tou bann amater e profesionel di drone enn tre bonn fet.